Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang pemirsa. Jumpa lagi dengan saya pada kesempatan hari ini. Saya mau mengganti atau mengupgrade RAM untuk notebook Acer Aspire One D255. Bisa juga seri yang lain seperti D260, D257, D270 atau 722. Itu sama itu ya. DDR3. Ini bawaan asli 1 GB DDR3 memori. Nanti mau kita upgrade jadi 2 GB ya. Nah, 2 GB. Tapi sebelum itu mau kita cek bersama-sama dari awal. Kita hidupkan dulu. Kita coba masuk ke BIOS ya. Kita lihat sama-sama Aspire One di 255. Nah, ini memori ya, RAM. Nah, oke. Jadi kita kembali lagi. Kita langsung saja ya, kita mulai. Dipastikan tombol power sudah mati. Dan lanjut saja. Kita lanjut. Terutama yang kita perlukan adalah obeng. Kalau ini kita apa yang ada ya, bisa pakai cutter atau alat lain, pinset bisa juga. Baiklah, kita mulai. Nah, kita buka keyboardnya. Keyboardnya kita buka ya. Nah, ini masih ada baut. Keyboardnya biarin aja, nggak apa-apa. Nah, ini door. Nah, jadi kita buka. Untuk pemirsa diusahakan kalau punya obeng yang punya magnet ya. Kalau punya saya ini udah lama, jadi magnetnya udah lemah. Cukup yang tanda door saja, itu untuk membuka yang di bawah, tutup belakangnya. Nah, ini udah terbuka ya. Di sini ada selah untuk membuka. Nah, ini lubang ini kita tekan saja. Nah, udah. Nah, ini udah terbuka nih, udah gampang. Jadi kalau misalkan enggak dibuka, jangan masih nempel bautnya. Ini memori RAM. Jadi sama-sama kita lihat DDR3 ya. Kalau DDR3 ini udah kesini. Kalau DDR2 di sini. Buka soket. Kita ganti langsung saja, kita ganti. Sangat mudah sekali. Ya, udah. Pastikan klik. Sebelum kita rapi, kita tes dulu ya. Kita lihat. Power kita hidupkan. Kalau dia tampil berarti sukses. Ya, tampil pemirsa. Nah, ini udah masuk ke BIOS. Mari kita lihat. Baik. Total memori 2. Tadi 1 GB. Berarti sukses ya. Nah, kalau udah sukses baru kita rapiin. Kalau tidak dirapiin ya jelek lah. Udah dicabut lagi, power harus dicabut ya. Jangan sampai power masih menancap, bisa konslet. Jadi di sini dulu, di bawah sini, jangan langsung di sini. Kalau dari sini patah nanti. Ini enggak masuk. Dari sini dulu. Nah, udah. Sangat mudah sekali pemirsa. Yang penting harus hati-hati
kita rapikan lagi. Jadi kalau mau servis atau mau ganti spare part itu harus tenang, harus tahu urutan-urutannya ya, jangan panik. Nah, kalau udah selesai langsung saja kita rapikan. Nah, ini sebenarnya ada baterai, tadi memang sengaja saya lepas agar dia tergantung dengan daya. Kalau jadi enggak dicabut nanti repot, dia masih ada daya di baterai. Nah, kita pasang saja. Baterai tadi memang harus dicabut ya, kalau tidak dicabut sama aja masih ada daya listrik. Nah, udah, ini pastikan klik. Kita tes lagi ya. Ya pemirsa, berhasil ya. Kita coba masuk ke Windows. Ya, masuk ke Windows. Kita pakai Windows 7 ya. Windows 7 adalah yang paling cocok untuk segala jenis, apalagi kalau ini tipe-tipe lama. Sukses. Nah, kita lihat salah, di Windows Explorer, Windows. Di sini udah terlihat. Jadi penonton, pemirsa semua, jadi kita lihat di sini RAM-nya sudah menjadi 2 GB dan terbaca di Windows ya. Atau satu lagi caranya kita bisa lihat, kita pastikan. Nah, di sini jadi ini udah nih, RAM-nya 2 GB, Intel Atom, Windows 7, 32 bit. Jadi sekian pemirsa, jadi upgrade RAM dari 1 GB DDR3 menjadi 2 GB, sukses. Semoga bermanfaat. Silahkan like, share, dan subscribe, karena subscribe itu gratis. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.